чемпиона, Манчаары оонньууларын кыайыылааҕа Константин Жирков. Оо, кити састаап олох күүстээх эбит. Састаап күүстээх, онон булаанаттан бу манна ким ким кыайыай диэн боппуруоһу элбэх киһи ыйытар. Ону улаана хайдахтан киһи кыайан эппиттир кыаҕа суох. Той этигин оттон бу мас тардыһыыта буллаҕына иһин биир бу сайын устата холор Манчаары кэнниттэн спортсменнарбыт дьарык төһө хайдах дьарыктаммыттара, ол кэнниттэн төһө ким сынньаммыта, ким төһө буйамнааҕа, онтон элбэх тутулуктаах ким хайдах манна бу күрэхтэһиигэ дьарыктанан бэлэмнэн кэлбиттэн уонна оттон жребий быһааран булаайын. Онно. Хин биир жребий обургу хин биир манна күстээхтэри утарыта хин биир туруоттуур холоро бу ким Блин Сивиновой уонна Константинов күүстэллэр ботта е. Онно. Эмиэ утары киирсибиттерин курдук барыларын жребий утарыта киирсиһиннэр бэйэм түбэсиһэннэр сылайсаннар хайдах карты көрдөрөрү биллибэт. Оу, дьэрэ Иван Гуляев. Бу Иван Гуляев оттон эмиэ биллэр көстөр мадьыны Иван Гуляев оттон мантанья өстөбөхтүк истэр олу быһыы таһаа дьэ көрбүт курдук Рама, нучулы тэхха Рама. Рамата уҥуоҕа Рамата. Хата кудук уһун илиилээҕи бахтааҕы унуттат. Хатта 15 килоҕа буол киса дьэрдетаха киһи хаддара сонньуйар курдук улахан маай уол метр оҕонтон лаппатахха унуттан бу Барыта иҥиир ситиги. Бу улашеннигитин көдөрө бу дьаһаныыбыт мас тардыытын быспакка дьарыктаатаҕына Тыбысан Сан Захаровка дьарыктанар эбит. Александр Захаровтан отто көрдөххө быдан лаппа үрдүк. Александр Захаров оттон ыарахан яһаҥҥа киисэр киһитэ. Ыарахан яһаҥҥа киисэтэн оннук була. Онон була улахан уҥуохтаах инникитин эмиэ биир кэскиллээх эдэр мадьынабыт сылдьар. Оннук. Дьэрэ билин помоска тахсыахтара Семен Попов уонна кини утары Гаврил Колосов. Дьэ, көрөбүт, уолтар оттон икки тэн байлаах уолтар таххан хапсыахтара, хаддара хэребейдер арый бөрөлөргө түбэспэтэхтэр. Инньэ гынан иккиттэн бидэстэрэ икки сэргииргэ тахсыаҕа. Быгисигэнтэн Сергей Гоголев, Николай Сазонов. Ото бу күрэхтэһиигэ 75 килоҕа Геннадий Бээн көрөргөр Дьахайларын чорботон этэ. 2-3 киһини аталаатахха. 2-3 киһини аталаха да. Манна оттон 5 килоҕа тамин хин биир көстүкүүнү олом бырахпаппын. Кини бэйэтин яһана оннуттан. Бэйэтин яһана. Ол гынан кини иһин биир билигин дьарыгым суох дин бэйэ кэстэһэ дибит, ону дьарыгым суох бу кини хоту үлэлээн кэллим диир, ону улаана тиһин биир кини улаан бу улахан маастар булай. Онон иһин биир мантан испиэхтим хотон биспэккин. Уонна та манна иһин биир ким атаакап бар Артем Вартанян уонна Атастыров уонна хаамыти биир улахан эмиэ улахан финалга претензия оҥорор Егор Гуляев. Онно Оттон хаддара заявка оҥорор. Айсен Атастыров диэханныгын тоҕо этэргэ киниэхэ оһон килэҕэ манчаарынларын кыайыылааҕа онтон Сергей Константинов хэттон килэ хэттон килэ манчаарыга киисэр аан дойдуга кыайар аан дойдуну айбардыыр яһына билин хэттон 5 килэ маннаттан бетоннар яһын түһэрдэхтэрэй Онто көрөппө пулахайда боларын оу төшө баа кадр көрөбү курдук дэ икки Саха Республикатын аатырбыт дэ мадьынылара аатырбыт дьонноро Саха сирин киэн туттуулара. Оннук Анатолий Байшев уонна Иван Уйбан Бүлүүскэй. Анатолий Байшев уонна Уйбан Бүлүүскэй бу икки биһиги саха бастыҥ Боотурдарбыт буолаллар кинилэри үтүктэн, кинилэри батыһан, төһөлөөх эдэр ыччат спорка убанан, олоҕун булбута буолуой уонна кинилэр бэйэлэринэн эдэр ыччакка холуор буола сылдьаллар. Онно ото кинилэр эмиэ билигин бэйэлэрин билиилэрин көрүүлэрин үөрэнээччилэригэр үллэстэллэр. Кинилэр дьоннору дьарыктыыллар, эдэр ыччаттарга дьэ бу спорт диэн тугун угуйаллар. Онон да Анатолий Баишев уонна Уйбаан Бүлүүскай биһиги киэн тутууларбыт буолаллар. Манна мин Сергей Константинов тоҕус биһиктэн соппоппун диэтэххинэ, биһиги икки сыллааҕыта Мирнэй куоракка, Мирнэй куорат мэригэр эмиэ 75 килэҕэ дылы абсолютка оҥорбуппут. Онно була эмиэ бу улахан призовой туран 200 тысячалаах призовой турбута, бу Мирнэй мэрия турбута. Манна эмиэ оттон бары эмиэ 80 килэттэн түһэрэннэр бу манна киирбиттэрин манна син биир Сергей Константинов бу абсолюткаҕа улахан кыайыыны иһитиспитэ ол иһин була кини бу 80 килэлээхтэри кытта 75 килэлээхтэри кытта хайа баҕар ыйааһыны кытта киистэр кыахтаах буол. Саня, монитор барда, монитор, монитор. Дьэрэ, билигин оттон Семен Попов уонна Гаврил Колосов сытыы киһилэрэ салҕанар. Манчаара оонньууларын өйдүү буолтааххыт, 75 килэҕэ эмиэ абытайдаах киһилэр буолталаабыттара. Оннуттан Егор Гуляев олох киирсэн кыайыы өрөгөйүн билбитэ. Оттон Геннадий Өрбаҕайы быһаччы 15 килэ невыездной ыйааһын этэ республика иһигэр баар этэ. Онтон дьэ билигин бу 75 килэни Россия таһымыгар, аан дойду таһымыгар таһаарыннар дьэ бу Семен Адаков курдук уолаттар аҕа арыы аччыгый уолаттар 75 килэ кэлэннэр эмиэ түһэрэннэр бытайдаах киһилэри оҥортулуу сылдьаллар. Онтон Бэйэн туох дьаһаныгыный бу маннык ыйааһыҥҥа? 75 килэ. Биһиэхэ улаан республика иһин ылан көрдөххүнэ 60, 65, 75, 80, 90, 95 ыарахан ыйааһыҥҥа холуур 90, 105 курдук ыйааһыннар арахсаллар 105, 105-тэн үөһээ диэн. Ону улаан бу ыйааһын иһин биир арыттыыта буллаҕына иһин биир Дигинэ барыта спортсменга аныахта. Спортсмен төһөнөн элбэх ыйааһын төһөнө да оннук ноҕурууска ылар. Ол иһин былаан иһин биһиги ыйааһын икки ардын аччатаһытыахтаахпыт. Онон бу международный федерация бу ыйааһыннары киллэрбэтэҕэ. Онтон бу 65 75 ыйааһын хайата да наада диэммит бу Республика Федерацията көрөр, онтон Российская Федерация көрбүтүн кэнниттэн Международный Федерация быраабылаҕа уларытыы киллэрбитэ. Ону бу 65-75 диэн билигин бу ыйааһын эһигиттэн быйылгыттан Россия киирбитэ. Уонна эһигиттэн бу официально киирэн бу ыйааһын Россия уонна аан дойду таһымар уже бу ыйааһыннарга киирсии уонна марсовскай норманы толороллоругар уже кыах бэрилиннэ. Дьэ билигин помощник Сергей Гоголев кыһыл муннук, Николай Созонов күөх муннук бэлэмниэттэрэ Егор Чернобоев уонна Сергей Константинов. Абытай интэриэһинэй киирсии буолар. Бу хапсайган диэки. Интэриэһинэй киирсиилэр хаалаллара хаалаллар чугаһааттан чугаһаан иһэллэр. Аан бастаантан бу биһиги эдэр мадьыналарбыт бэйэ-бэйэлэрэ түбэспиттэр, онон киһи үөрэр. Кинилэргэ эмиэ кыах бэриллэн, бэйэ-бэйэлэрин тургутуһан көрөн иккис эргииргэ баралларыгар кинилэргэ олус тоҕоостоох бу. Онно маннык курдук улахан таһымҥа, оннук курдук улахан күрэхтэһиигэ эдэр уолаттар иккис эргииргэ, үһүс эргииргэ таххаллара олох бэртээхэй көрдөрүүллэр. Ото биир эмитэ уол таххан ытан кэбиһэн сөп. Холобура манна Иван Шологонов баар, бу Иван Болтунов баар. Эдэр уолтар, онуттан кинилэр даҕаны киирсэн кэбиһэхтэрин сөп дьаһаныыбын. Семен Ануфриев даҕаны манна куһаҕаны оһох уол. Элбэхтэр эдэр уолтар. Мин санаабар бу уолтар даҕаны уойдарыгар улахан торсыны оҥороллоро буолуо. Тимофей Большаков баар эбит, оннуттан республика биир күүстээх мадьыныта Илья Чемезов куһаҕан оһох. Тэдьи уолтар мэханалар күлтэн таххар кэмнэрэ кэллэ. Саҥа циклга билигин тобу Манчаары оонньууларын кэнниттэн түөрт сылынан аны Тааттаҕа ыытыллыаҕа Манчаары оонньуулара онуттан саҥа циклга билигин бу уолтар хаамый күөгэйэр күннэригэр өрө тыынар кэмнэрэ кэллэ. Онон дьэ көрүөххэйиҥ хайдах буоларын билигин тобу манна 75 килоҕа бастаабыт уол дьэ саҥа циклга разы номнуо кыйыттан кыйыга уйдаран лидер буолан хаалан сөп. Онон дьэ бу адьахайдаах баһаарылаах улахан күрэхтэһии буола турар эһиги Оннук, билигин булан бу эдэрдэр бэйэлэрин тургутан көрөн, бэйэлэрин кыахтарын көрөннөр кинилэргэ кыах бэриллэр, кинилэр билигин бэйэлэриттэн тутулуктаах дьарыктарын көтүппэккэ күннэтэ дьарыктанан, тренердэрин этиитин барытын толорон, объемнарын ылан, барытын тренер сүбэтинэн сылдьыы буолсана дьэ манна кинилэр бэйэлэрин бэрэбиэркэнэн көрүөхтэрэ уонна кырдьык даҕаны бэйэлэригэр уверенность киллэрэннэр салгыы дьарыктаналларыгар бу күрэхтэһии улахан тирэх буолуо диэн. Онно. Дьэрэ хапсыһыы саҕаланан эрэр судья Чайен биллэрдэ. Тэбистэн хапсыы буола турар. Ол эрэн манна урут Николай Сазонов көрсүүлэргэ улахан торсун оҥорбот пулаана билигин олох тэбистэҥҥэ киирсэн утумнаахтык эрчиллэ сылдьара көстөр. Онто бу Сергей Гоголев курдук орто баайлаах мадьыныга улахан торсун оҥордо. Онон дьэ. Николай Созонов мантан сүкүскэ эрчиллэн аны Манчаарыга диэри элбэхтэ үллээтэҕинэ улахан торсун оҥорун сөптөөх диэн санаатым. Дьэрэ, билин помоска тахсар бит центральный хапсыһыы Мээн Хаҥаластан Егор Свинобоев буоттан Тыгын оонньууларыгар хаста даҕаны дьакыл мүччү биирдии килешконан киирбэтэх 12 күүстээх бөҕөскө талыллыбыт бөҕөстөргө киирбэтэх уол. Ол эрэн онтон кини бу олох дааннайдаах диэн элбэх киһи этэр. Оннуттан кинини Иван Белолюбскай бэйэтэ бэйэтин олох күүскэ бэйэтин оҕотун курдук иитэ, такайа, үөрэтэ, чочуйа сылдьар. Уонна кини утары тахыыга норуоттар икки ардыларынан кылаастаах спорт маастара Саха Республикатын биир киэн туттуута аан дойду кыайыылааҕа Сергей Константинов. Сергей Константинов дьэ таҕыста. Бу Сергей Константинов оттон төрөппүт аҕата Николай Ильич Константинов буолар Россия сүүмэрдэммит хамаандатын сүрүннүүр тренера. Онон кини бу Сергей Константинов оло мас тардыһыйамман күн сирин көрбүт киһи. Онон дьэ көрөбүт, хайдах киирсии буоларын Ото школата, базата, тугу барыта баар Сергей Константиновка олорон тобу 75 килоҕа арыы ыйааһына кыра буолуон сөп. Онуттан киниэхэ бу тарбахтаһан тутан киирсэр уолаттар өрүү ыараханы оҥорооччуларын тобу Егор Семенова биир тарбахтаах уол буолар. Бу Егор Семенова эмиэ олус диэн спортивнай дьиэ кэргэнтэн төрүттээх, ол курдук отто кини бииргэ төрөөбүт быраата билигин Станислав Семеновоев Саха Республикатын биир күүстээх көҥүл тустууга маастара буолла. Билигин отто кини Россия чемпиона ыччат уолаттарга оннуттан аан дойду боруонса призерын үрдүк аатын ылбыта. Бээлэриттэн Мэхаҥ Стуҥулуттан төрүттээхтэр бу Егор Семеновоев оҕо диэн эмиэ олус күүскэ көҥүл тустуунан эрчиллибит киһи буолар. Онтон хас даҕаны улахан күрэхтэһиигэ миэстэлэһэ сылдьыбыттаах. Ол эрэн кини билигин бу студеннар ыһылларыгар Иван Прокопьевич Беллюбскай көрсөн кэбиһэн дьэ бу саха мунугу бөрүтэр көһөн халхыы бу утумнаахтык мас тардыһыыга мас тардыһыынан дьарыктанааччы. Дьэрэ хапсыһыы саҕаланарар, билигин дьэ абыта киирсии буолуоҕа. Егор Свиновоев бастакы маһын ортотуттан ылла. Киниттэн бу Егор Свиновоев Дыгыҥҥа отборочнай күрэхтэһиигэ мас тардыһыыга олус үчүгэйдик киирсээччи Артем Варданяны даҕаны кыайа сылдьыбытаах уонна татын даҕаны уолтары хото сылдьыбыт киһи буолар. Оннук дьэбилиэн олус интэриэһинэй киирсии буола турар. Егор Свиновоев, Сергей Константинов. Сергей Константинов оттон 75 килэ кини ыйааһына тиийбэт, кини бэйэтин бу баар ыйааны 72-73 килэ болар. Егор Свиновоев булуоттан манна быһыыта-таһаата уҥуоҕунан барытынан улахан, онон ыйааһына улахан курдук, онон 75 килэҕэ өссө кини кыратык түһэрбит да буолуон сөп. Оу, хада. Ол Сергей эрэн Константинов. Дьэ, бу Сергей Константинов оттон бастакы түһүүлэрэ, бастакы тоҕута эстиилэрэ олус күүстээх буолаллар. Онно көрөрбүт курдук Сергей Константинов бастыҥы маһын туора тардан ылла. Онтон нууччалыы эттэххэ олус взрывной күүстээх киһи. Сергей кини олус түргэн. Ол иһин буоллаҕына утарсааччылары көрүөх свисток бэлэм чэ диэбитин гына көрүөх бэтэрээт түөр кинини номнуо стойкада ханара бу. Анна. Маһан олус үчүгэйдик туора тардан ылла Сергей Константинов уонна тахсааны нул бииргэ бэйэтин туһатыгар оҥордо. Иккис киирсии тугу көрдөрөр табылла дебилин көрүөхпүт. Анна. Ол эрэн Сергей Константинов биир улахан маастар Оттон Сергей Константинов манна туох аан дойду кыайыылааҕа буолла дии. Ол иһин оттон күн тусунан суоттаан көрдөххө, холобура аан дойду кыайыылааҕа манна кэлэн киирсэ дьарык курдук Онон кини опыта, кылааһа, бу кыайыыта элбэҕэ. Ол таайар дии саныыбын, ол онтон туруору күүһүнэн ылан көрдөххө манна уолтар Тэбис-тэҥҥэ тардар буолтаахтар, Бостанова тяганы пресет оҥороллоро, уоса хаачыстыбалара бу күүс-уох өттүгэр тэҥ соҕус буолалларын тобо Сергей Константинов улахан кыайыыга сылдьар киһи буолла. Оннук. Хин биир кини таһым улахан, уонна хин биир төһө даҕаны туруору күстээх пол помост диэн олох атын. Оннук бу. Манна хин биир мындыр өй, түргэн туттуу хаптыы, иҥиир элбэҕи быһаарар. Онно Дьэ, Егор Смирновой билин эрэлээхтик көрөн олорор утарсааччытан эмиэ ортотуттан ылла. Сергей Константинов таһыттан ылла. Билигин онтон эмиэ туору оккуулары, туора хаамыылары Оҥортон баартылыыр уолу Сергей Константинов бу. Дьэрэ, уотар тоҕута стары олороллор. Маспыт помост ортотугар турар. Дмитрий Сергучев, Саха Республикатын эмиэ биир аатырбыт мадьыныта, күүстээх-уохтаах киһитэ, Мээн Хаҥаластан төрүттээх судья. Дьэрэ, Сюстогы чайын биллэрдэ. Дьэрэ. Егор Семеновев тупта, тутта, дьэрэ. Блин, уолта тэбистэннэ. О, атаҕын холбоон кэбистэ бу Егор Семенов. Атаҕын хардара кыпчыан кэбистэ. Онуттан Сергей Константинов улахан маастар өтө көрөн, ударсааччыны туора хаамтаран, олох үчүгэй сулларан, икки нуох саанан кыайыны ситистэ. Сергей Константинов норуоттар икки ардыларынан кылаастаах спорт маастара. Сергей Константинов эҕэрдэлээн биһиэхэ кадиктаны бу Сергей улахан маастар буолан тегатын баһыттарын да олорон Егор сыһыатыгар сөп түбэһиннэрэн кыайыны этистэ. Дьэрэ билигин Поморскай кирэттэрэ Манчаары оонньууларын бу ыйааһыҥҥа боруонса призера Дыгын оонньууларын хас төгүллээх кыттыылааҕа Саха Республикатын мас тардыһыыга кыайыылааҕа Айсен Семенов кыһыл муннук уонна дьэ кини утары таккыаҕа Иван Шологонов. Дьэ бу Иван Шологонов кини улахан кыайыылара инникитин хуохтар эрээри хаддар буолу биһиги былырыын баччаларга харахпыты хаты көрбүппүт. Онно уол хайдах тутта-хапта сылдьарын, кини иҥиирин, кини хайдах курдук Ростааҕын, Раматын дьэ барытын көрбүппүт. Оннуттан хайдара Егор Филипповка эдэр эрдэҕинэ майгынныыр бу Иван Шолгонов быһыта таһаата эмиэттэн Егор Филиппов хаҥа хаҕалаан эрдэҕинэ маннык курдук быһыылаах таһаалаах этэ бу оттон анаан минээн многоборьеҕар чилинаана эмиэ коно киистэрэ буолуо Иван Шолгонов эмиэттэн олус үрдүк уҥуохтаах быһыыта таһаата билигин мин билэбинэн то бу Иван Чурапчыга чочулла сылдьар. Онтон Денис Заблоскай ымсыыран хараар хаты сылдьар буолуохтаах. Оннук. Саха Республикатын биир бастыҥ многоборьеҕа Иван тренерэ. Иван Шолгонов оттон Дьэрэ барда да, барда. Иван Семеновка утарсыы оҥорон эрэр эдэр уол. Айсен де Айсен Семеновка. Бастакынан дьэрэ маспыт ортото турар Иван Шолгонов үлэлиир таһыттан ылан. Тииси дэбистэ. Билин Айсен де тору хүрэ буолтах. Кини бу балаһыня ашу бады тору хүрәчче. Айсен Семенов оттон О, бу тору хүрэн көрдө. Олох үчүгдүк дьэ Айсен Семенов тору хаамтаран утарсааччытыттан бастакы маҕан туора тардан ылан бээтин туһатыгар оҥорон биир нога Айсен Семенов дьэ Ол эрэн дьэ Иван Шолгунов убайдарыгар утарсыы оҥорор буолан эрэр эбит. Иван Шолгунов сылтан сыл бэйэтин көрдөрөн билигин бу лидердэр кэккэлэригэр киирдэ киирдэ диэххэ сөп. Оттон Тэбис тэҥэ тардалар Пока киирэлик по көрдөрүүтүнэн. Ол эрэн кини данныйынан эрэ киирэн баһа. Данныйынан киирэлик. Онотон опыты кэлиэ буоллаа. Билин өссө бу кини оттон кини эдэр сааһыгар бу хамсык ырыты кэлэн кини улахан элбэх объема күрэхтэһиилэргэ сылдьыбата. Бу оттон биһиги маннык хамсык оттон элбэх спортсмеҥҥа ночооттоох буоллаҕа. Онтон бу Иван Шолгунов биири биири үөрдэр кини Хоттороруттан олох куттаммат, хоттороруттан уолуйбат, онтон киһи хотторон-хотторон чемпион буолар була. Онно. Элбэх хотторуу, элбэх түһүү спортка, элбэх дьэ көлөһүн, ол кэнтэн дьэ аамай үчүгэйэ маны барытын аастахха дьэ кыайыы өрөгөйүн амтанын биллэххэ улахан чемпион буолуохха. Айсен Семенов буолла эмиэ маһынан эрэ буолбакка кинини хапсаайар олус үчүгэй хапсаан диир. Хапсаайга республика призера. Онон кини Хапсаайга уонна Москва республика призеры итинник ахсааннаах буолу дьаһаныбын мин. Оттон Айсен Семенов билиҥҥи туругунан тонну киһи хоох да булла. Күн бу билиҥҥи киһи сылдьар действующий буолтурта. Действующий буолтурта. Биһиги ойдобут Анатолий Баша, Николай Дьяконов, Уйбан Бүлүүскай киселлер буолла. Онто те Айсен Семенов секунданны олорор уайбыт Уйбан Бүлүүскайтан Манчаарыга биир Манчаарыга Москва уонна Хапсаайга чемпионнаан турар. Онно ветераннар турар. Оннуттан Иван Бүлүүскай Петр Себриһин эр дьоннорго кыайыылааҕа буолар. Тоҕолон килэҕэ. Онно. Республика чемпиона. Айсен Семенов бэйэтэ була бу Уус Алдан улууһун кэмпиэнэтигэр дьарыктанан онно оскуоланы бүтэн бүтэ. Онон булан бу Федор Матвеевич Дегтярев биир дойдулааҕа буолар. Онон билигин бу күрэхтэһии кинини хомуллан Дьэрэ, Иван Шалгонов стартылар. Туораттан көрдөххөттөн олох Иван Шалгунов утарсааччытыттан быдан улахан курдук. Ол эрэнтон Айсен сахалыы былчыннаах. Оо, дьэрэ, туору үүрэн эрэр Айсен. Айсен Семенов туору үүрэр Иван Шалгунов олох грамота. Тарбахпын туппата, илиитэ баран хаалла. Иннигынан дьэ кыайыны этистэ икки оҥостаанынан баһыйа тутта Саха Республикатын биир биллэр көстөр спортсмена Айсен Семенов, Өлөөн улууһа. Онон дьэ Айсен Семенова кыайыытынан эҕэрдэлээн кэбиһэр. Айсен Семенов дьэ биир улахан быһаарыылаах кыайыыны этистэ уонна дьэ кини эрэллээхтик иккис курукка киирдэ, онон бу иккис курукка киирии биир улаханы быһаарар. Хотторбут туораан иһэр, онон билин кини 26 иһигэр киирдэҕэй. Дьэрэ бу уолтартан биир кыайбыттара Айсен Семенов кытта хапсыһыаҕа аныска эргииргэ ол курдук Саха Республикатын спордун маастара Семен Ануфриев кыһыл муннук уонна кини утары тахсыаҕа Михаил Захаров. Тобу Семен Ануфриев Уус Алдан Уус Алдан буолла даҕаныттан кэнники сылларга биһиги күүстээх мадьынлары кэтэһэбит Помоскоттон. Бу Семен Онуфриевтаах олох оҕолор ата, аҕыйах сыллааҕыта мин кинилэриттэн төрдүнтэн таха эрэ айаһынааҕы уолтары өйдүүбүн, онтон биирдэ өрө көрөн тахсаннар олох тоҕо көтөн киирбиттэрэ. Бу Уус Алдан уолтара уон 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 аҕыстарын Ону маннык эдэр уол эмискэччи улахан улахан дьону кытта спортка тоҕо көтөн киирилэри туохха диир буоллаххына мин бэйэм санаабыт диэхпин баарыбын. Манна ти федерация кубога бар. Оннук. Бу федерация кубогар буллаҕына оскуола оҕолоро улахан дьону кытта тэбис тэҥҥэ холоро ти кини Би хамаанда. Би хамаандаҕа Уйбаан Бүлүүскэй колоро кинилэри этэн тыынан киллэрэн дуухтарын оҥорон онно бу оҕолор тэбис тэҥҥэ улахан кылаастаах массадыктаах дьоннор сайдаллар. Онон бу федерация кубога буллаҕына олус сөптөөх бу күрэхтэһиилэр онон бу оҕолор уонна улахан дьоннор икки ардыларыгар манна улахан сыһыан уонна бу оҕолорго стимул уонна уверенность үөскүүр. Ата Хемен Ануфриев кырдьык бу уол уон аҕатыттан уон этэтиттэн бу улахан дьоннору кытта таххан буһан хатан киирсэ сылдьар киһи онуттан көрүөххэйиҥ хаддар бу уолтан мин олох элбэҕи кэтэһэр этим бу уол эмиэттэн мас тардыһыйан баран муннукка таабыт уол буолар кини мин билэрбинэн ийэтэ эмиэ улахан мадьыны республика хастыытыгылаах призера буолар онуттан бу Иван Готовцев итиллээччитэ. Аха, Иван Готовцевтан иитэн такайан таһаарбыт уола буолар. Ана тиэппитин курдук ийэтэ эмиэ Манчаары призера, республика призера, Россия призера, оннуттан быйылгы Россия чемпионатыгар кини бу дьахталларга Россия спордун маасан толорду. Онон ийэтэ уолун иннигэр толорду ханаады. Оу, Семен Ануфриев бастакы маһадьалла ахсаан биир нога Семен Ануфриев толорду. Ото буол эмиэ мин бэм анализтаан көрдөхпүнэ бу ыйааһын жертвата этэ 70 килоҕа түһэрээхтиэр этэ баҕайах сыллааҕыта 75 килэйэн оттон бile бу небылны ыйааһыҥҥа онтон да орох ротелига оҕоһуҥа тахан хапсыһааччы иннигин онтон били 75 де бээтин ыйааһына кэллэ онон дьэ көрөбүт Семен Ануфриев бастыҥ маһын туура тардыллан ахсааны биир нолга бэйэн туохтыгар оҥорор онон бу уолу кини адара баһайа тутар курдук туораттан көрдөххө эрэллээхтик онно уус алданнар бу ыйааһыҥа дьэ олус элбэхтэр маннаттан Сергей Константинов, убайдара Атастыров, Айсен Атастыров баар. Артур Орлов тоҕор эмиэ кэнники сүтэн хаалла. Бу ыйааһын эмиэ биир кэмҥэ олох күүскэ таххан бэккэ тардыһа дьыбыта. Онно бу Эмен Онуприя бырааттар эмиэ бааллар. Били бу Москваҕа үөрэнэ сылдьар уол. Онно федерация биир кубокка кэлэн ол суһатлаабытай. Хэттон килээҕэ. Виктор Крылов баар, манна билин эмиэ Егор Петр Бурнашов баар Уус Алдантан. Элбэхтэр да бу яһаҥа да. Уус Алданга дьэ бу 75 килэҕэ элбэхтэр. Онон бу ким 75 килэҕэ республика чемпиона болар бу Ануфриевын. Онно оттон Дагестан көҥүл тустунан сыаналаатахха Уус Алдан билин мас тардыһыыга Дагестан булла. Мээн хаҥалаһан Осетия. Оттон оннук курдук буолуон сөп. Ол гынан баран билин оттон Быйылгы сылга Манчаарына көрдөххүнэ Мээн Хаҥалас бастаабыта. Иккис Уус Алдан улууһа, онон Кубок, Кубок Федерация буолан Уус Алдан алтыс төгүлүн холоро кимиэхэ даҕаны биэрэ илик. Субуруччу. Субуруччу. Онно дэрэ, билин хапсыһа киирэллэр Евгений Удин норуоттар икки ардыларынан гластаах спорт маастара уонна кини утары таххан хапсыһан эрэр Вильям Заровняев күөх мунна. Ото Евгений Удин бу уол Алтон килиттэн дьэ бээтин спортивный карьератын эр дьоннорго хаҕалаабыт киһи буолар. Алтон, Алтон бейс, Хэттон, Хэттон бейс дьэ бу олох хаардыы хааман улаатан иһэр. Ото билин Виктор Дакалап эр дьоннорго 62 кило мас тардыһар этэ диэтэхпинэ. Ким да Олох аяқ киһи даҕай ким да даҕайбата бу. Онно. Билигин Виктор Дагалабата 105 килоға республика от бир. Үстә мажын тауларын та Евгений Удин хаддара 105 кило таққабата болай хаду. Ари роһларны кыра курдук бутта. Рос Рос бир бе бахара онон хайдах даҕаны кини бир бу хим бир билин кини хеттон килоға хим бир белемнер огына мараты бу хеттон 5 килоға тарды хадыр огына хеттон 5 килоға кини настойкаланан хим бир бейтен кыгын объемын хим бир бекленен нада. Дәрә Евгений Удин киирде. Буоламматтан түрттәк аммалар тобу яһыңа ме олох шөйтер була. Афанасий Платына Геннадий Бориса Бориса Захаров диэн чайдыр ол бар. Василий Захаров диэн Никита Кескилле Хадер Мажины бар. Төлбақтар бу яһың аммалар эме. Аммалар эме бактар. Онтон быйыл ти клубна күрәхтүү юхан бу мастер дыйга. Онтон дуз бәян комментарий даутын бу кыһына 90-га. Онтон амма Америка командада эреллә кыйны етишпиде. Онно оттон onun таһынан бу өркөмнегеме бу яһыңы кисә жуы. Никитин. Бактар аммалар бу яһыңы я. Бу. Оу, дөгөрү бу кудук. Масты шүдүк тура тарданла. Эдер оолу Зараняева. Зараняев оттон ханаатын түһэрбэтигэр багары кайын отто бу херебее табыллыбата. Күстәп па ого түбәһән халла манны гергиге онотто ол манны таккан кисә жарамия хайга буллах. Онотон Вильям Зараняев мантенне өссө кыһыйна баран, өссө күс керчилен нада. Вильям Зараняевы Соловьев секундан олорор, Соловьев плавиатами бәдин кеме маска күскә тартадыс кутуы болор, кини мә халастан төрөттә. Николай Бояров биртон ласташка таула. Биһиги хамы басты рәббе оны итен тахар Николай Бояров, Саха Республикасының үтүлях тренері кини итен тахар бу огото онны кини бу билигин тренерский үләгә сыстан Олус өдүлелиһидер горныга тиен билеген олус сетиһилээхтик. Кини олары билин номной республикага билин хактын эреллээхти бастыы да хедилди кана тохтуя. Онно. Онон тобу горныга бәдүгә сахаттан шо бады күлли хамны хәдер. Оннуга ха. Торттан көддө туттара хаптара бу бер кустон лорора хаддара тренерлер магны кудукте. Кая бага киһеттен хим бир кимери түктен кими хар болан кини тытыкты болан бир кайра барыгына хим бир үтүктаган булан. Онно калар хим бир. Онда Николай Бояров хомая кайын билен кини биһиги кэбитер ох күн сөрүттен көрөммүтэ. Онто кини кинини бастыр аймактара бары болларды Николай Бояров көрөлөр болахын Николай Бояров жен Саха Республикатыгар бу мастардыга эме бәйтин кладын келлерен олус элбэҕин олбу ке. Оннук. Кыргый бу морук солайын нехелектен олус элбэх оҕону итен таһаран, элбэх мажыныны, элбэх мастер итен таһаран. Үөскэппит онноту бу мээ хаҥалас өркөмнөргө гегемониялы утарсаачыларын барылыгын кыйа жуудугар онно бу Николай Бояров үлэтэ олус улахан. Дэрэ көрбү кудук Евгений Удин иккис маһын туора тардан ылла. Онно ахсааны икки нула оҥорон Евгений Удин салхы дьэ турнирна таблица устун бара турар. Эрэллээхти иккис курукка таҕыста Евгений Удин мастер тонададын чемпионат Махамадан Омбакуна. Оннук була. Дэрэ билин помоска тахсыахтара Саха Республикатын бир күстээх мадьыныта күөх мунтан таххан эрэр Анатолий Гладков. Анатолий Гладков оттон сыл түмүгүнэн мин билэбинэ хаста даҕаны бастыҥ мадьыны үрдүк аатын ыла сылдьыбыта. Бу Анатолий Гладков меттон олус спортивнай дьиэ кэргэнтэн төрүттээх кини убайа Николай Дягинов, кини быраата Артем Варданян. Онуттан Анатолий Гладков билигин кини ветераннарга киисэр эрээри бу билигин эр дьоннуга кэлэн ыйааһынын түһэрэн анаан минээн хапсыһа Анатолий Гладков диэн Саха Республикатын мастардыыга легендата олар көрөн кэбиһин күөх мунтан тахан хапсыһан эрэ. Биир манчаары оонньууларыгар орто кини чемпионнуур Артем Варданян иккис место болар. Уолтар иккиэн финалга тахан хапсыһан турардаахтар. Иллэрэ күн Өксөкүлэ Алексей киинигэр улахан консерв оҥбоппут мадьыналар ыллыыллар диэн. Онно буоллаҕына ол кэнсиэр быыһыгар династиялар таһаарбыппыт. Ол династияларга холоро бу биһиги республикабыт маһынан үлүһүйбүт династиялара дьиэ кэргэттэрэ бу тахсыбыттара. Онно бу Баайыһаптар, Бөлөрүүскэйдэр, Дьаакынаптар, онно бу Дьаакынаптары кытта Дьаакынап Николай Дьаакынап буолунаан Артем Варданян уонна Анатолий Головков эмиэ тахсаннар бу дьон биһирэбил көрдөрөннөр кырдьык даҕаны бу дьиэ кэргэн биһиэхэ республикабытыгар норуокка улахан оруоллаан көрдөрбүттэрэ бу дьиэ кэргэнинэн бары бу спорка бэриниилээх буолан биир көрүҥү таптааннар маннык бары утумнаахтык дьарыктана сылдьаллара. Анатолий Гладков бастакы маһан туора тардынылла. Ахсаанда 0-1 Анатолий Гладков туотугар. Такие хадар Анатолий Гладков ветераннен тыа өҕүллүбэт курдук быһыта таһаата туораттан көрдөххө олох эдэр киһи Анатолий Гладков бу күһүн Калуга буолбут Россия чемпионатыгар 75 килэ били саҥа мебели киибик буолан били туга хуоҕата путевка тоһуоҕата ол иһин онно 75 килэҕэ ара көрбүтүм уойбут тиийэн турар. Отон Геннадий Блин бу мастер федерациятын салайар киһи буоларын быһыытынан дьэ эттэххэ халқы хайдах үлэ барарый, туох үлэ нааданый, оното былаанна хайдахтары кылгастык кэпсээн аһардаха. Салгыы республика иһигин ылан көрдөххүнэ да, республика иһин ылан көрдөххүнэ, биһи хайатардаан иһин биир бу көрүҥмүт сайдарыгар иһин биир Осуннуон биитирэхпит оҕолор булар. Биһи оҕолору дьарыктыахтаахпыт, ол эбэтэр оҕону дьарыктыыр буол биһиэхэ оҕолорго сөптөөх тренердэр баар буолуохтаахтар, тренердэри биһиитэн таһаарыахтаахпыт. Күн бүгүн республикаҕа уопсайа 104 тренер бар мас тардыһыыга. Онтон холоро штатылан көрдөххүнэ штаппытыгар биһин алта штат совместитель холоро төрдүн төрт буоллун уоннааҕыта холоро кини бэйэлэрэ баҕа өттүнэн эмиэ төрдүн тахха спортсмен тренер дьарыктыы сылдьаллар. Онон биһи иһин биир спортивный училище били спортивный Дьэрэ Анатолий Гладков Хапсыһыы саҕаланна. Свистол судья Чайын О, 2-0. Анатолий Гладков. Неудержимый Анатолий Гладков тиха. Дьэ уол олох бэртээхэй кыайын иһитистэ. Уонна Анатолий Гладков биһи кыайытын эҕэрдэлиибит. Ханыска эргииргэ дьэкини Иван Васильев, Василий Иванов, Вася Чемпин биир кыайбыттарын кытта киирсиэҕэ. Уонна Артем Варданян эмиэ олох чугас сылдьар эбит. Үһүс эргииргэ көрсүөхтэрин сөп эбит. Быраатын кытта көрсүөхтэрин сөп. Этэҥҥэ буоллаҕына. Василий Чемпин эмиэ бу республика биир биллэр мадьыны да буолар. Киниттэн эмиэ республикаҕа миэстэлэһэн улахан дьоҥҥо Билигин бу эмиэ кыратык сынньалаҥ кэнниттэн эмиэ дьарыгын саҕалаабыт уонна күрэхтэһиигэ кэлбит. Онон дьэ билигин Вася хайдах формаҕа хайдах эрдэрин биһи билигин тургутан көрүөхпүт уонна били бары или харахпытынан көрүөхпүт турдаҕа. Дьэрэ хапсыһыы саҕаланан эрэр. Оттон Вася чемпион Үчүгэй баҕа уллаа Виртуоз мадьыны уллаа биир. Онон көрөбүт, хайдах хапсыһарын. Утарсааччы тоттон Василий Иванов. Дьэрэ чемпион Василий тардар. Бу. О, када! Василий Иванов. Оту бу чемпион арыйяһына аччыгый киһи хараар быраҕыллар көстөр. Кини тубу 75 килоға Ханаата күүһэбэт буолан, кэлэн киирсэ сылдьар, уонна төбөтүн холонуон баҕарар убайдарын кытта ону таһынан бу 75 лидердэрин кытта киирсэ сылдьар, онно кини инникитин сыаланар була. Инникитин арыы баараҕатыйдаҕына, улааттаҕына, буутун этэ бустаҕына, сиһин этэ ситтэҕинэ, дьэ бу эмиэ 75 килоатаххан хапсыһа турдаҕа. Оннук. Бүгүн онон биһиэхэ Россия эмиэтэ биир бэлиэ күн буолар. Россия бүгүн Конституция күнэ буолар. Конституция онтон биһиги гараммыт Россия олохтоохторунан бу бэлиэ түгэҥҥэ эмиэ мас тардыһыыга улахан тэрээһиммит ыытылла турар. Федор Матвеевич Дегтярев аатынан Кириэһигэр абсолютно чемпионат, манна 15-95 биһиги мадьыннарбыт уонна кэрэ аҥардабыт киирсиэхтэрэ. О, Козя чемпион олох күүскэ үлэлээтэ, уонна бастакы маһанылла, ахсааны тэннээтэ, биир-бииргэ оҥордо. Ахсааммыт билиҥҥи туругунан биир-бииргэ. Алхыы ким кыайарын көрөбүт. Сэрибэй өлбөҕө быһаарар буолуо уонна. Кыл муннук. Кыл муннуктан киирсэр Василий Иванов туһатыгар түстэ. Тосаантна хараун күндү көрөөччүлэр бу Федор Матвеевич Дегтярев кырдык кэрэһигэр анаммыт улахан күрэхтэһии күрэхтэһиини бэйэтэ караҥҥыта көрөлөрөҕүт Модун спортивнай кииниттэн дьэ абытайдаах хапсыһыы буола турар республикаҕа аар дархан былдьаһыы 75-кэ диэри 95-кэ диэри уонна кэрэ аҥардарга дьэ киисилэри сытыы хапсыылары көрөҕүт Уолтар дьэ сирдэ харахтара турбута үрдээх маарын манна хасырда уон чааска кэлбиппэр разминка күүстээх этэ. Онон дьэ көрөбүт. Вася чемпион дээһигин диэн. Омоску тааста Василий чемпион. Оттон хаттара Васянанаар оҕордоҕуттан көрөрбүт буоламмыт Вася да Вася диэбит. Василий буоллаҕа диэбит. Василий буолан армияттан кэллэ. Онно. Онон бу Васябыт Василийбыт билигин улахан дьоҥҥо эмиэ бэйэтин улахан заявка оҥороро буо диэн Оттон билигин эдэр уолтар эмиэ көрөлөр олороллоро буолуо бу мастардыһыны биһиги экраммыты биһи трансляциябытын онтон этиэхпин баҕарабын бу күөгэйэр күн олус түргэнник кэлэр биирдэ күлүм гынар бу холобура Василий чемпионнаах отуртаатар оҕолор этэ Онтон эһиблин утумнаахтык эрчиллиэххитин наада, күүскэ дьарытыныаххытын наада, санааҕытын ууран сырыттаххытына, дьэ, улахан мадьыннар буолуоххутун сөптөөх диэн этиэхпин баҕарабын. Дьэ, Василий Чемпион көрөбүт курдук олох үчүгдүк маһын туура тардан ылла. Уонна ахсааны 2-1 ахсаанынан кыайан Василий Чемпион салхыы дьэ Анатолий Гладковтун киирсэр буолтах. Дьэ билим помоска тахсар Артем Варданян. Кыһыл муннук Саха Республикатын уонна спордун маастара Манчаары оонньууларын призера, республика призера Манчаары оонньууларын икки төгүллээх призер. Артем Варданян уонна кини утары таххан хапсаан эрэр Георгий Афанасьев. Күөх муннук. Артем Варданян лохыран хаалбыт. Бүгүн оонньуулары киисэргэ орто буол, аҕыһын, аҕыһын икки кило буолааччы. Билигин бу 75 кило түһэриммит яһаны. Студенты дьон этэ. Эрэ хараҕа Артем кэнэ. Онто хаддара. Биһиги студент үөрэммиппит. Биир көлүөнэ ыччаттар. Биир көлүөнэ ыччаттара. От эдэр баай уол кэлбитэ. Биһи үһүс курска үөрэнэ хартахпытына. Артем Вадинен дэнэмиэттэн мас тардыһыыга эмиэ бигэтик бэйэтин аатын киллэрбит мадьыны буолар. Биир онтон кэнники кини мастан ордук моноговая дьарыктанар. Онон моноговорияҕа бэйэҕит билэҕит, дыгыт оонньуутугар сылын аайы биир үчүгэр баар. Дыгын оонньуутун хас да төгүллээх кыайыылааҕа призеры буолар Артем Варданян кыайыылааҕа онто тугу эрэ билгэлээммин эттим ала. Онтон аны хайын Артем Варданян дыгын оонньууларыгар эмиэ киирсэрэ буолуо. Артем Варданянтан биир тарбахха батынар Саха Республикатын дэгиттэр спортсмена буолла. Онно эмиэ элбэх ыччат, оҕо көрөн, кинини эмиэ кини курдук буолуон баҕарар, эмиэ киниэхэ тэннэһиэн баҕарар ыччаттара буолаллар. Онтон биһиэхэ республикатыгар маннык бары өттүнэн кыахтаах, киһи быһыытынан судургу, сэмэй ыччаттарбыт элбэх буолуохтарына биһиги ыччаттарбыт онно киниэхэ холонно сатыахтаахтар былаайа. Онон биһиги барыттан бу спорт эйгэтигэр лидер дьон баҕабыт диэн хайа ханнык баҕар көрүҥ буоллун, хайдах буоллун иһин биир чемпионнар уонна звездалар баар буолуохтаахтар оччоҕуна эдэр ыччаты кинилэр тарданнар үчүгэйгэ кэрэҕэ сырдыкка угуйуохтара диэн биһиги онно эрэнэбит. Оттон Дыгын оонньууларыгар өссө баатык биир сыл Айсен Ботуев кэлэн үһүс миэстэ буолбутугар тутатына онно үс хатыҥҥа вопрос биэрбитим. Кумирин кими диэбиттэр. Ону күлэ-күлэ Артем Варданян диэбитэ. Ити бар. Кумирин кытта таххан киирсэ дьарыттан сонньуор буолаата Айсен Ботуев. Онтон көрөн кэбиэхэй. Хайдах киирсэрин Артем бу. Бартаниир ахсааны тэккин уолга Артем Варданян форматыгар сылдьар эбит. Онтон яхан үрбүт киһи быстан хаалан сөп. Үһүс төрдүс эргиирдэргэ. Билин үһүс төрдүс эргиир олох түргэнник барыга буолла. Аха. Онтон уол Чөдүк басневист буоллун, Артем Варданян этэҥҥэ иккис үһүс эргииргэ таҕыстын, оннуттан бэйэтин кыҕынан кииристэ. Дьэрэ билигин салхыы. Помоска тахан хапсыахтара Алексей Стручков, Саха Республикатын спордун маастара кыһыл муннук. Уонна Илья Чемизев, күөх муннук. Бу Илья Чемизев бэйэтэ Горнайтан төрүттээх, бэрдигэстээх уола. Эмиэ куһаҕан мадьыны куруук ото бу олох кып-кыра тиийбэт, кыл мүччү. Туох эрэ тиийбэт да. Оннук. Алексей Стручков уланы бэйэтин эмиэ Мэйэ Хаҥалас балтаатын төрүттээх буолар. Кини эмиэ оскуола сылдьан олус үдэ киирсэн, билигин кэнники Ньурбаларга күтүөт буолан Ньурбаҕа тиийэн үлэлии хамныы сылдьар. Онтон дьэ бу кыратык мас тардыытын тохтотон баран дьэ уол эмиэ саҕалаабыт. Киһи үөрэр. Онон бу Алексей Стручков эмиэ билигин хайдах дьарыктааҕын, хайдах бэлэмнэн кэлбитин манна көрүөхпүт. Алексей Стручков бэйэтин кэмигэр дьэ Оннук дьэрэ Стручков Чемезев Быгисигэнтэн Кирилл Ксенофонтов, Тимофей Большаков хапсыахтара. Это, блин, Геннадий кыратык буолаары турар аан дойду кубогын кэпсэ Финляндияҕа буолаары турар мин билэрбинэн дьэ састаахтаах баран эрэбитий оннуттан финнар бу мастардыһыга төһө састаҕас дьоннор эбит. Дьэ билигин быйылгы сыллаах аан дойду кубога бүтэһик түмүктүүр үһүс этаба буола турар Финляндияҕа. Манна буоллаҕына билиҥҥи туругунан уонча дойду тиийэн кыттыахтаах. Барытын бэлэмнээх дьоннор. Биһи Россия састааба күүстээх боевой биир биһи Россия хайдахтан билимаска боростуой составы диэппит сүнньүнэн үксэ саха сирэ ол гынан баран ыарахан ыйааһыннар уонна дьахталларга атын бу Виктор Колеватчук буоллун Колугаттан холоро Галкин буоллун Галкина буоллун ини курдук састааптаах билин холоро аан дойду кубогар баран кыттаары сылдьабыт маннаттан састаап үчүгэй диэххэ наада онтон бу кубок бу финальный буолар онон үс үс кубок түмүгүнэн уопсай суммаларын ааҕаллар ол иһин бу иннинээҕи бары кыттыбыт мадьалар атын дойдуттан иһин биир манна хайата даҕаны тиийэллэр онон иһин биир биир эмиэ быһаарылаах ыһыылаах хаһыылаах кисси буолуо диэммит биһигиттэн эрэнэбит. Оннук оттон биһи бу помоска бүгүн Михаил Емельяновы көрүөхпүтүн сөп этэ, Петр Бонашовы көрүөхпүтүн сөп этэ, ону уолаттар Кубок мира бараары хорохтор оттон бу Петр Бонашов номнуо Финляндия тиийэ сылдьар. Күстээх мадьыныларыттан бу манна мескилээмиэ көтүттүлэр бу Кубок мира кыттаары. Аҕа оһоҥҥо республика Россия лидерин Иванов Стаһы кытта көрүөхпүтүн сөп этэ. Оннук Манныттан 75 килэ тэмэҕэйгэ яһаны түөрэн баран бу Станислав Иванов кисэн сөбөтө киниттэн билин 10 килэҕэ олох билин нуччулар тэхэ железобетонный лидер бу билин. Оннук. Булуҥ уола. Булуҥ уола. Отуртаатар оттон 65 70 килэ аяһын түһэрэн сордон ахтырыта билин уол 10 килэ тахсан. Олох шөтү кисаатар. Онно мин көрөбүнэн ыйаһына тоҕуһунча бар баала. Олохон баа буолбут. Стас бэйэтиттэн билигин бу күһүҥҥү бириэмэҕэ дойдутугар муораҕа тиийэн балыктаан ый курдук балыктаата быһыылаах уонна күдьү уол кэлэн Финляндияҕа ааста. Онно Дера Стручков. Онуттан бу Алексей. Дьарыктамматын дуойатаххына балыктыыр бэйэтэ дьарык диир. Хасыата киэһээҥи дылы муус алларан таххаан диир буола. Онон балык кэнниттэн өссө улахан офопону ылан кэлбит буолар уол. Оннук оннуттан антах булуҥҥа муора кытыытыгар дьиннээхтии натуральный ас буолар витаминнээх. Бу аҕыйах мүнүүтэ нааттыыр муораҕа устуһа дьыл балтар тутуллан сиир витамин баҕа буолла. Оннуттан быраастар даҕаны уонна наука да этэринэн муора балыга быдан гемтэлэ витаминнээх дииллэр. Онон булаатын оннук аһылыгынан аһыы биһиги куорат спортсменнарбыт быдан бу кинилэр дьарыктарыгар туһалаах буолуо дии саныыбын. Дьэрэ Поморскай киирдилэр Кирилл Ксенофонтов кыһыл муннук уонна дьэ биир адьырҕа Саха Республикатын дьэ күүстээх эмиэ тарбахха батынар дэгиттэр спортсмена Тимофей Большаков. Тимофей Большаков дьэ көрөн кэбиһин уол хайдах хаама сиимэ сылдьарыҥ. Большакову көрдөрүҥүтүй Большакову. Дьэрэ уол бу сылдьар бу уолуттан быйыл Саха Республикатыгар дьэ олох хардыы хааман киирдэ многоборецтарга. Ол курдук оттон Дьэ бу Дыгын оонньууларыгар быйыл олус үчүгүйдүк кииристэ. Оннуттан Манчаары оонньууларыгар 70 килоҕа диэри тиийэн эмиэ Многоборьеҕа бэккэ хапсыһан иккис миэстэҕэ таҕыста. Уонна Тимофей Большкову көрөн кэбиһин. Буол этэҥҥэ аһартаҕына, билигин токини Сунтаарга үлэлии-хамныы сылдьар бэйэтэ Амматтан төрүттээх Орто Халымаҕа Сыбаатай диэн нэһилиэккэ олоро сылдьыбыт киһи буолар. Эдэр киһи Тимофей Большков дьэ билигин хайдах киирсэрин көрөбүт. Хайдар арыы ыйааһына түспүт курдук Дыгын оонньууларыгар олох дыгдайа сылдьар этэ. Дыгын оонньууларыгар олох кини тыга чаҕылыйа сылдьар этэ. Билигин ыйааһын арыы түспүт курдук көстөр. Дьэ, Большаков диэн эмиэ билигин бу 75 киилэҕэ эмиэ үс иһигэр хайаатар да киирэри удьаныыбын бу уолу. Бу Манчаарыга олох форматыр сылдьар этэ. Онтон билигин дьэ хайда формаҕа сылдьарын көрүппүт. Манчаары нөрөтө многоборьеҕа оло драматичнай киирсии буолбута. Бу Леонид Филипповы кытта Дыгын оонньууларын кыайылаан кытта 70 киилэҕэ бүтэһик көрүҥҥэ сүүрүүгэ Дебик кыайбыттара бастыктаах этэ. Онон бүтэһиккэ диэри олох Тимофей Большаков Дыгын оонньууларыгар киниттэн Леонид Филиппович сүүрэн хоппут эбит буоллаҕына оу хада олох сүдүк сүүрэн кэлбитэ бу Манчаары оонньууларыгар уонна олох бүтэһик бу 10 метр хаабытын кэннэ Леонид Филиппов бу Тимофей Большакову ситэн кэлэн кыайан дьэ Амматын улууһугар кыыл көмүс медали многоборьеҕа диэбитэ. Тимофей Бочков муннугар дьэ Денис Заболоцкай маарынахтан ханан аһарбыт. Киһибит олорор, оттон Денис Заболоцкай бу уолу кытта чочуйа сылдьар буолаах, үлэлэһэ дьара буолуо. Денис Заболоцкай бэйэтэ Өймөкөөнтөн төрүттээх, бэйэтэ оттон многобористары эрчийэн биллибит тренер буолар. Оннук. Дьэ уолтар помоска киирдилэр. Тимофей Большаков тутан олорор, ортотуттан ылла. Утарсааччыта Кирилл Ксенофонтаах. Дьэ Кирилл Ксенофонтов билин тугар токуйдуон наада. Хатара өптөөх хамсынлары оҥоруон наада яһыныгын. Оу, дьэ Тимофей Бочков икки нуосаанна достааччыны баһыйа тутта. Дьэ, Тимофей Барсуков эрэллээхтик иннин диэки хардылаата. Онон аныаска да курукка кини киниэхэ кимиэхэ да өстө баһылаҕай. Кини Илья Чемизов эбэтэр Сергей Семенов Айсен Гуляев кыайбытын кытта хапсар. Сергей Семенов Айсен Гуляев дьэ уолта киирдилэр. Уолтар эмиэттэн чөй баа эрибей бэйэлэрин кытта түбэспиттэр. Адьырҕаларга, бөрөлөргө, убайдарга киирэн биэрбэтэхтэр уолаттар. Хэрэби тэн байылаах эдэр уолаттарбытын элбэх киһини бэйэлэрин кытта түбэһиннэттээбит, онон элбэх уол иккис куруук эрэллээхтик хардылылар буоллаҕа. Онно. Дьэ онно тэбиттэн киһи биһиги ыарахан ыйааһыннаах уолтары көрөкпүт, хатта киирсэллэри. Ыарахан ыйааһыннаах 95 кило диэри манна эмиэ состав олус күүстээх. Федор Федоров ыйааһын түһэринэн анаан минэ Хунтаартан кэлэн хапсаһаары сылдьар. Федор Федоров, Иннокентий Федоров, Павел Черноградский, Данил Моисеев, Алексей Кутуков. О, дьэ состав. Бииртэн биир. Ноговицын Дьулус. Онно, онно дьэ, мээнэ ханаммат О, дьэрэ көрө бу курдук Гуляев Айсен маһын туура тардан ылла, стойкайын албаһы оҥорон, ахсааны нул бииргэ бэйэтин туһатыгар оҥорон, билиҥҥи туругунан Айсен Гуляев хапсыһыыны баһылаан, кыайан-хотон иһэр. Бу киирсигэнтэн дьэ Ньургун Антонов, Гаврил Кириллин, Дьулус Олесов, Дмитрий Ноев, Евгений Никонов, Арылхан Сергеев, Алексей Михайлов, Андрей Никифоров, Александр Федосеев, Айсен Атастыровы кытта хапсыһа, Антон Евсеев, Егор Гуляев, Борис Дюшков, Федор Маякунов уонна дьэ Константин Жирков, Михаил Лазарев. Билигин даҕаны уолаттар элбэхтэр, билигин даҕаны сэттэ аҕыс паара хаалла. Онон дьэ хапсыһыы буолуоҕа. Оннуттан күндү көрөөччүлэр, спорду эһэҥҥэ сэргээччилэр эһиги бэһэ биһиэхэ эмиэ наһаа үчүгэй үөрүүлээх солун кэллэ. Быһа биэриигэ көрдүбүт прямой трансляцияҕа Борис Федоров Саха Республикатын биир күүстээх байыаһа. Оттон ММА көрүҥҥэ Дальний Востокка хаамыы улахан организацияҕа MVP көрүҥҥэ 70 килоҕа диэри пояс чемпионун үрдүк аатын ылла. Пояһы бэйэтин синигээс битигэр кэттэ. Иннигынан кини манна Саха сиригэр бастакы чемпион пояһын MVP организациятын аҕалыаҕа. Ону таһынан бэһэ Алексей Копылов олус үрдүк тустан Умахановскай улахан күрэхтэһиигэ Дагестаҥҥа ыытылла турар күрэхтэһиигэ бэйэтин килэҕэ көҥүл тустууга үһүс миэстэни ылла. Уонна бүгүн Виктор Рассадин киирсиэхтээх финалга 70 килэҕэ бэһэ Виктор Рассадин оттон Утарсааччыларын барыларын 101 ахсаанынан кыайталаата. 108 баалы ылла, биир эрэ баалы биэрдэ. Полуфиналга оттон Россия призерун улахан күүстээх тустуугу Анзор Зокуевы 11-1 ахсаанынан кыайан Виктор Асадин мантан киэһэ бүгүн биһи бириэмэбитинэн түүн 12 чааска Курбан Шираевы кытта финалга тахан хапсыһар. Отон элбэх саха сирин олохтоохторо бары үөрэллэрэ буолуо бу ахсынньыга күрэхтэһиилэрбит буолан онно биһиги спортсменнарбыт ситиһиилэри кэлэ турдаҕына хас биирдии аҕа киһитэ үөрэр. Уонна бу тиэххин баҕарабын билигин барыгытын бу Саха Республикатын спорт министерствота билигин сыл бастыҥын быһаарар гранд финал диэн спорт Якутии сайтыгар куластааһын бара турар. Онно эмиэ киирэҥҥит бэйэҕит бу бэйэҕит бастыҥ диир спортсменгытыгар киирэҥҥит куоластаан онно номинацияларынан батарахса сылдьаллар. Ол эбэтэр оттон манна Ылан көрдөххүнэ, национальнай көрүнэр буолуон, адаптивнай көрүнэр, онно эр дьоннор, дьахталлар, бу олимпийскай көрүнэр да, не олимпийский виды спорта, ону барыта тахса сылдьаллар. Онон бу аҕа сирин олохтоохторо бу буола турар куоластааһыҥҥа киирэҥҥит эмиэ бэйэҕит санааҕытын этэҥҥит республика бастыҥын быһаарарга киирэн куоластыаххыт диэн биһигитин эрэнэбит. Республика бастыҥын быһаарарга бэйэҕит Туоххутун куоласкытын биэриҥ дии. Оннук. Бэйэ кыттыһыҥ. Дьэрэ Антонов Кириллин көрбүт курдук Ньургун Антонов кыһыл муннуктан олорор, уонна кини утары Гаврил Кириллин күөх муннуктан таххан. Хомос ортотугар олорунан кэбистилэр уолаттар, эмиэттэр эдэр уолаттар, тэҥ хоҕус баайылаах буолуохтаахтар уолаттар. Көрүөххэйиҥ, сэргиэххэйиҥ, маныаххайыҥ, хайдах киирсии буоларын кэтэһэбит. Оттон туораттан көрдөххө, уолтар иккиэн эт саастыылар буолуохтаах. Хада, олус үрдүк Антонов. Түргэн тарҕан кыайыыда. Оннук биир бүгүнүлээх кыайыы. Ньургун Антонов баһын туора тардан ылла. Ньургун Антонов кимиэхэ дьарыктанар эбит? Егор Кудриҥҥа. Саха Республикатын биир биллэр көстөр тренеригэр бэйэтин кэмигэр оттон орто хааматтан кэлэн бэһин бэйс, 6-12, 7-10, 7-15, 7-14 яһаҥҥа бартыгар киирсэн республика призеры ылбыт киһи. Манчаары чемпиона. Манчаары чемпиона урут оттон Егор Кудрины Саха Республикатын Рой Джонсайын ааттыыр этибит. Ыйааһынтан ыйааһыҥҥа көһө сылдьан. Дьэ барыларын хордообут киһи буолар. Элбэх мадьыны уутун, хараҕын уутун тохпут киһи. Егор Кудрин блин. Егор Петрович Блинтон бу Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка үлэлиир. Кини билин бу именно мас тардыһыыга диэн кандидатскай үлэлээх. Онон бу мас тардыһыыта хайдаҕый, тугун барытын сылыктыы уонна үөрэтэ сылдьар киһи буолар. Биһиэхэ билин холор иһин биир мас тардыһыытын маннык учуонайдар эмиэхтээхтэр. Иһин биир мас тардыһыыта ийэм бу силовой көрүҥ буолар. Манна иһин биир хайа быччын хайдах үлэлиирин, хайыырын, ыйааһыны хайдах түһэриэхтээххин барытын биһиги иһин биир научнай өттүн көрүөхтээхпит. Онон буллаҕына хайаатардан уонна бу спорт инники сайдыытыгар иһин биир науканы кытта тэҥҥэ сибээстээх буолта. Онон бу Егор Петрович онно мин бэйэтин кылаатын киллэрэ сылдьан буолар. Онон туһанан Михаил Ильич Борохин, Александр Александрович Захаров ити Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай үчүгэйкити үһүөн буоланнар итиннэ мас тардыһыытын тула иннэ бэйэлэрин кылааттарын олус күүскэ киллэрэ сылдьаллар. Оннук. Дэрэ билигин хапсыы салҕаны саҕаланы бу иннинэттэн Ньургун Антонов утарсааччытын биир күнүнэн баһыйа туппут плана билигин дэ Кириллин Гаврил. Оттон бу уолаттары күндү көрөөччүлэр өйгүтү хатаан кэбиһин мас тардыһыга уолаттар олус түргэнник кэбиллэллэр. Оу, быры Кириллин. Мантура илиитин кэбистэ бу Антонов. Ахсаан бибиге болла. Күөх мунуттан дьэ Кириллин билин маһын талыаҕа, захватын талыаҕа. Ото уолтар олус түргэнник эбиллэллэр мас тардыһыыга. Маннык оҕо баҕайы уолтар хатыннар эһиилигэр икки сылынан олохтук доруобай булчун буолмаан кэлэллэр. Уоннаттан кэлэннэр погоданы уларытар уолтар тахаллар. Оннук Паула, манна улаан кинилэр күннэтэ быспакка дьарыктаннахтарына кинилэр күүстэрэ, дьарыктара түргэнник эбиллэр кыахтара. Дьэ билигин хапсыһыыбыт салҕанар. Ото бу уонна Геннадий холобура хапсыһыылар икки ардыларыгар хас мүнүүтүнэн тахтаахтар буолта. Хорох-хорохтор 4-5 мүнүүтүнэн өр баай буолмаан тахаллар дии. Хайдаҕа итиннэ. Биир хөкүннэ киирсэллэр, оннуттан өр баай буолан тахаллар. Манна Иннэ туох баар да холобура. Оо, дьэ иннэ иһин биир быраабыла регламент баар бааллар. Саньалааһыҥҥа саньалаҥҥа холоро иннэ биир мүнүүтэ бэриллэр. Бырааска бара булах 2 мүнүүтэ бэриллэр. Оттон манна тоҕо өр баай тахаллар буолта. Отон кэлистэххинэ өр, онно иһин биир онно руководитель помост ол бириэмэтин тутуһан олорор көрүөхтээх. Кэлэспит санааҕыта барытыгар булааччы барда. Оу! Дьэрэ билин көрөбүт курдук кыһыл муннуттан киисэр Ньургун Антонов ахсааны икки биргэ бэйэн туһатын оҥордо. Тоҕуру сүүрэн бээтиэр олох кыайыылаах наадалаах кыайын аҕалла. Эни гынан дьэ Ньургун Антоновы аҕарлаан киһи хайа. Дьэрэ Дьулус Олесов кыһыл муннук уонна кини утары Дмитрий Ноев күөх муннук. Бэлэмнээтэрэ Евгений Никонов, Арылхан Сергеев. Дэрэ помос ортотугар киирдилэр. Дьулус Олесов Кыһыл муннук Дмитрий Ноев күөх муннук. Бу Дмитрий Ноевы биһиги көрөн билэр уолбут элбэхтэ киирсэр күөх муннуктан оттон бу Дьулус Олесовы мин бастакыбын харахтаан көрөлөрүм бу уол. Бу Олесов була бэйэтэ эмиэ студент буолар. Кэнники времяҕа ти эмиэ туох ханнык эрэ кэмнэргэ эмиэ сууфуга дьарыктаан аччык иһдьибитэ мастардыыга онтон билигин бу эмиэ тренердэр эмиэ ылсаннар билигин маска кыргыттарга булуун эр дьоҥҥо булуун эмиэ онно элбэх мадьына дьарыктанар үлэлэрин хаалаабыттара. Еще бэйэтэ именной курдаах эбит бу Олесов кэннигэр Олесов диэн хорулла сылдьар онтон туттарыттан хаптарыттан киисэрти көрдөххө опыттаах оҕо суол эбит. Оҕо дьон күскэ киирсии буолан сөп. Олесов оҕо дьон киирсэр этэ. Дьэ бу бастакы эргииргэ бастакы эргиир кэнниттэн биһиги икки чаастан эмиэ миэстэрэ хаалыр буолуо тоҕо этэргэ кинилэр элбэхтэрэ бэт иккис эргиирдэрэ икки аҥаартан дии Икки аҥаартан бу күрэхтэһиибит үөрүүлээх аһылыыта буолуоҕа. Ол кэнниттэн тута 75-сэр, 95-сэр киисэлэрин көрүөхпүт. Олесова секунданныы олорор Никаноров Валера. Киниттэн бэйэтэ эмиэ мас тардыһынан утумнаахтык дьарыктанар, билим аҕата эмиэ мас тардыһынан утумнаахтык дьарыктанар судьуйа буолар. Онон мен бу аҕатын утумнаабыт эмиэ биир мажын олорор. Онто Валерий Никоноров бэйэтэ эмиэ куһаҕан оттук масырда. Валерий Никоноров үчүгэй баабыла. Судьялааччы даҕаны осуна миэхэ кэлэн манна биирдэ эмэтэ комментардаһааччы даҕаны оттон бэрээдэктээх үчүгэй бэйэтэ туһунан көрүүлээх уол эмиэ. Онтон хаддара бу эмиэ ити убайын Егор Кудрин курдук учуонайдан мас тардыы учуонайар да барыан сөп хаддара көрөбүн олох этинэн хаанынан барытыгар бэриниилээх киһи бу мас тардыһыга. Оны билиҥҥи оҕолор холобура ити эдэр мас тардыһааччылары кытта кэпсэттэххинэ олус ынырык үчүгэйдик ырыталлар, үчүгэй баҕатык кэпсэллэр, мас тардыһыытын олох мин холобура ол туһунан санаабакка да биһиги холобура санаабаппын даҕаны кинилэр быһаарсаллар. Онон киһи бу эдэрдэргэ холобура инникитин элбэҕи эрэнэр. Бу мас тардыһыыта сайдыытыгар кинилэр бу биһилэр ыччаттарбыт үлэлиэхтэрэ диэн биһи иннибитигэр маннык эрэллээх ыччаттар бааларыттан киһи үөрэр эрэ. Дмитрий Ноев. Марын ол сыл кайбыт эбит манна кире. Ытан көш, илин ытан көш. Ээ, тарбаан ытан сугуйан ылбыт Манна биһиэхэ чудук көстүбэт товарыстар. Арыыраах олорут помоста. Иннигинэн бырастык гына көрдөһөбүт. Дэрэ билин помоска кирэхтэрэ Евгений Никонов кыһыл муннук уонна Арыхан Сергеев күөх муннук бэлэмниэттэрэ Алексей Михайлов, Андрей Никифоров. Ледер уолта кыдьык бэйэлэрин кытта түбэспиттэрэ олус үчүгэй. Арбитры таҕыста Дмитрий Саввин кини бу Томполуутун төрүттээҕинэн биир 60 киилэҕэ лидербыт буолар. Дмитрий Саввин билигин бу Баһылай Манчаары аатынан саха төрүт көрүҥнэрин сайыннарар кииҥҥэ мас тардыһыытынан мас тардыһыытыгар тренеринэн үлэлиир. Уоннуттан бу эмиэ бу билиҥҥи ааспыт Россияҕа эмиэ бэрт ситиилээхтик кыттыбыта. Онон билигин биһиги эмиэ республикабыт лидерэ буолар. Манна Дэрэ хапсыһыы саҕаланан эрэр. Никонов Евгений уонна Арылхан Сергеев. Бу хахылы ааттаах оҕолор элбээн аҕайраллар. Арылхан диэн, Айсен, Дьулус уонна көрдөхпүтүнэ хаҕылы ааттаах уолаттар олус элбэхтэр. Хаддар иһиллэрин наһаа үчүгэй. Арылхан билиҥҥи туругунан кыһыл мунтан киирсэр. Евгений Никонов бастыҥы маһын туора тардан ылла. Оксана Биннога бэйэтин туһатыгар оҥордо. Оттон Манчаары оонньууларын 75 килэҕэ хаамыытын ахтан ханаан ааһар буоллахпытына Егор Гуляев олус үчүгдүк дээрилээхтик бастаабыта. Кини утарсааччыларын олох күүстээх уолтары кыайталаабыта. Ол курдук ото кини бастакы миэстэһин киисигэ Семен Атаковы баһайа туппута. Ол иннинэ Николай Слепцову, Семен Ануфриевы кыайтыларын өйдүүбүн. Онон Егор Гуляев оторо манна помоска эмэ таххан хапсыһы. Семен Атаков отон аннаар атаакалаан киирсэр уолу кытта киирсиитэ дьэ тыҥааһыннаах буолбута Манчаары оонньууларыгар. Ол иннинээҕи Үөһээ Бүлүүгэ ыытыллыбыт Манчаары оонньууларыгар оттон Амматтан төрүттээх Саха Республикатын биир эмиэ чулуу мадьыныта Геннадий Борисов утарсааччыларын барыларын элбэхтик кыайталаан 75 киллэ бастаабыта. Дьэ уоттар киирдилэр помост ортотугар. Бу иннинэ Дегтярев күрэхтэһиитигэр 75-кэ диэри ким кыайбытай? Ыланнааччы. Өйдүүгүн да Геннадий? Бу иннинэ уллаҕына сэттэ уҥ ыллыйым буолааччы. Онно улатан Сергей Константинов элбэхтэ кыайбыта мин өйдүүбүнэн. Бу ким Альберт Готовцев биир сыл эмиэ соһуччу кыайа сылдьыбыта. Онон булана манна Афанасий Платонов үстэ хобурчуга кыайбыта я. Афанасий Платонов кыайбыта. Холор тигэнниги хыллыга көстүккүнэ Платонов Афанасий Готовцев мин билэрбинэлэр кыйтылаабыттар хеттугуна. Дэрэ хапсыһыы билигин саҕаланар турар, уолтар олох зараженный олороллор. Дэрэ барда киси оу Никонов. Евгений Турсачын тулуппата. 2-0 санынан кыайан дьэ. Евгений Никонов халхы кисе браво ылла. Иннигинэн дьэ биһи Евгений Никоновы эки сэргигэ көрөхпүт. Дьэрэ билигин помоска тахсыахтара Алексей Михайлов, Кыһыл муннук Андрей Никифоров, Күөх муннук бэлэмниэхтэрэ. Александр Федосеев, Айсен Атастыров. Дьэрэ сытыы хапсыһыылар лидердэр, фавориттар киирэн эрэллэр, чугаһаан эрэр. Ону кыайдаҕына иккис эргииргэ үчүгэйдик быһаарыахпыт, билиэхпит-көрүөхпүт. Уолаттар эмиэ хомуостара кыыстара аппараат. Дьэ уота киирдилэр, хомуоска олордулар Алексей Михайлов, Андрей Никифоров. Андрей Никифоров эмиэ оскуола диэн бэс ситилээхтик мас тардыһар этэ. Эмиэ бу кубокка имбарынан күрэхтэспит уол буолар. Уонна буоллаҕына билигин буолла эмиэ тохтобул кэнниттэн күрэҕин саҕалаабыт, киһи үөрэр. Тобуосунан бу эдэр оҕолор оскуола кэнниттэн сүтэн хаалбыт оҕолор мин көрөн кэлбиттэр. Ол этаттан мас тардыһыыларын бырахпакка төннөн кэлэриттэн киһи үөрэр уоннаттан бу салгыы маһынан дьарыктаналларыттан туох куһаҕана кэлий. Онтон Андрей Никифоров ыйааһын иһин түһэрбит буолааччы, хаддар улахан баҕайы хэттэ миэскэ. Кини аччаабыта 2-3 килин түһэрбит буолла. Дьэ барда оу буоларын дьэ Михайлов көрөр курдук стойкалаан олус сүүрдүк маһын туура тардан ылан Андрей Михайлов билигин баһылык өһүлүү сылдьар. Бу олох үчүгдүк туура тардан ылан билиҥҥи билиҥҥи туругунан кыайан хотон иһэр. Алексей Агапов үөрэнээччитэ эбит. Алексей Михайлов Алексей Агаповтан төмөһүнавар үчүгэй сүбэлэр амаларыгы куохтаах опыттаах тренертэн. Билигин дьэ Алексей Михайлов туу токкудурун туу хайдах ханалаах киирбитин көрүөхпүт. Онто бу Андрей Никифоров бэйэтэ Уус Алдантан төрүттээх буолаата мин өйдүүбүнэн. Эмиэ Уус Алданнар бу федерация кубогар бастыларыгар эмиэ элбэх очкону аҕалар ол. Андрей Никифоров оскуолаҕа диэн үчүгдүк маһаттардар этэ. Дьэ барда, киси саҕаланна. Көрөбү курдук Алексей Михайлов үлэлиир. Оу, ахсааны кинолга оҥорон Алексей Михайлов. Дьэ, утарсааччытын Куртейтан туоратта. Иннинэн дьэ Алексей Михайлов Аныскергиргэ Семен Ануфриев Айсен Атастыров уонна Александр Федосеев кыайбыттарын кытта киирсэр уолу. Александр Федосеев уонна Айсен Атастыров Саха Республикатын спордун маастара дьэ киирдэ. Манчаары оонньууларын икки кыайыылааҕа күөх мунтан киирдэ. Бу олто 70 килоҕа Манчаарыны кыайар Үөһээ Бүлүүгэ уонна быйыл Бэрдьигэстээххэ ытыллыбыт Горныга ытыллыбыт Манчаары оонньууларыгар 80 кило бастаата. Онон дьэ уол икки ыйааһын лидера Тору сүүрүүтэ түргэнэ тарҕана түргэнэ тарҕана онтон Айсен атастыыра бутурсааччыларын кэтээбэккэ иккис нөмөрүнэн үлэлээбэккэ наар бастакы нөмөрүнэн үлэлиир мадьыны буолар. Биир зрелищнэй мадьыны. Онон да көрөн кэбиһин болорор иһигин иитиэр күөх мунуттан Айсен Атастыров Айсен Тастыров эмиэ оҕо даҕаттан кини эмиэ оҕо сылдьан ыйааһын улахан этэ, ол иһин били икки аһар икки ардынан этэ ыйааһына. Ол иһин эмиэ улахан дьоҥҥо абсолюткаҕа эмиэ кыттарытан улахан оҕолору кытта, үчүгэй баата абсолюткаҕа эмиэ кыттан улахан ыйааһыннаахтара сүүрүкэлээн кыайталаан биэрэр этэ. Билим булатан Айсен Тастыров Северная Осетия Аланияттан көмүскүүр Россияҕа. Онон буллаана кини бу Россияҕа иккис буолбута, ааспыт Россия чемпиона буолар. Күн бүгүн кини Российскай Федерация спордун маастара. Оннуттан бу бэйэбит Манчаарыбыт икки төгүллээх чемпиона. Оннуттан бу Манчаары чемпиона диэн дэлэҕэ киһи буолбат. Ону өссөтүн өссө бигэргитэн туран кини икки төгүллээҕэ. Онно Айсен Тастырабын дьэ адьырҕа көрбүт курдук хомуос ортотугар кини хаһаайыныы сылдьар, кини хахайдыы сылдьар. Эрэллээхтик дьэ утарсааччытын бастыгы маһын туура тардан ылла. Асена тасыра боттон киһи быһыытынан олус сэмэй, эйэҕэс, онотуннаар күлэ-үөрэ сылдьар киһи. Кини билигин мас тардарын таһынан эмиэ бу тренерскэй үлэтин саҕалаата. Онон эмиэ бэрт кэскиллээх дьыаланан ылсан эрэриттэн киһи үөрэр. Северный Осетияҕа хайда кэпсэп хайда кэпсэппитий бу Северный Осетияны кытта онтонра федерацияны кытта кэпсэтэн бэйэлэригэр онно кинилэр командаҕа ыланнар пропискалааннар да билиҥҥи балаһыанньа быһыытынан Россия холобура ол хайа регионта кыттаҕын онно онно постоянно олохтоох пропискалаах буолуохтаах оччоҕор ылаллар. Төһө төһө элбэхтэх дьари буолта Владикавказка? Владикавказка кини ким биир манна дьарыктанар. Владикавказка дьарыктаммат, Владикавказкаттан аҕыйахтаан дьар буолаҕыт. Инэн бу уолу тиэн Владикавказка олордон дьэ осетиннары таһартын сөп этэ улла. Оннук пауллаайы. Дьарыктаан хайаан. Билигин буллаҕына тохолор ити мас тардыһытыгар атын регионнарлан көрдөхпүтүнэ былырыыҥҥыттан федеральный стандарт баттаммыта Минспортка. Бу мас тардыһытыгар улахан суотталаах стандарт болор бу стандарт баттанан билигин хайа баҕарар региоҥҥа ол эбэтэр хайа баҕарар оҕо спортивнай уһуйааныгар бу мас тардыһыыта киирдэ. Онон билигин дьэ бу спортивнай оскуолалар мас тардыһыытыгар кинилэр билин оҕолорго дьарыктыахтара, чоҕону биһиги маспытын сайдыы тэтимэ күүрүө дии саныыбын. Олору билин ылан көрдөхпүтүнэ ти чебоксардар ылан көрүөххэ да, чувашилар ылан көрүөххэ. Кинилэр билин бу мас тардыһыытын эмиэ оҕолорго эмиэ мас тардыһыытын тутаннар базовай көрүҥ оҥоро сылдьаллар. Ол өтөр базовай көрүҥ буолла даҕаны кинилэр регион бэйэлэрин дойдуларыгар икки-үс төгүл сайдыыта түгэтиир буоллаҕай. Дьэрэкэбэйтэн төрүттээх бу ыйааһын лидера эһиги иннитигэр Егор Гуляев киирдэ. Манчаары оонньууларын 75 килоҕа диэри кыайыылааҕа уонна кинини утары таххан хапсыһан эрэр Антон Евсеев. Бу Антон Евсеев Сунтаар уола. Эмиэ куһаҕан оҕол, республика призера олар. Биир сыл Сунтаартан кэлэн улаханнык ханнык көрбөтөх буолбут республикаҕа үс үһэ киирэн дьэ элбэх киһини соһуппута. Антон Евсеев эмиэ бу мас тардыынаахты утумнаахты дьарыктаммыт ыраатта. Билигин дьэ бу билигин хайдах турукка сылдьарын билбэтим. Ол гынан баран бу ааспыт республика чемпионатыгар олоҕу үчүгэйдик киирсибитэ. Оннуга. Оттон Егор Гуляев эттэххинэ Егор Гуляев бу быһыытын таһаатын көрө Аатырбыт мадьыны буолар. Аатырбыт биһиги бастыҥ мадьыны буолар. Быраатты Гуляевтар бырааттара буолар. 75 килоҕа билигин кини бэйэтин ыйааһына. Бэйэтин ыйааһына. Бу бу кини де бу ыйааһыҥҥа билигин хайдах киирсэрин көрүөхпүт. Манна араата кыйдаан ыскыга атастырыптын киирсэр буолуо да. Ох. Сдвижковтаа кытта. Атастырыптын до. Дьэ оннотон уолтан халбактар тугас садьаллар туосын атастырыпты. Кини бу быччыннарын көрүннэрэ. Туох даҕаны атын личный киниэхэ эт Хоох, онон буоллаҕына бу барыта быыппастар быччынна Егор Оо, Егор Гуляев көрөн кэбиһин дьэ. Евсееви билиммэтэ. Бу күрэхтэһиигэ бэрт олус олуһун диэн бэлэмнэн кэбит буолуохтаах. Киниттэн лидер буоларын быһыытынан уоннаттан бу ыйааһыҥҥа бириспит улахан эбит. Ол иһин буоллаҕынаттан бу квадроцикл Z диэн Олору ылан көрдөххүнэ олус сыаналаах квадроцикл буолар. Онтон бу манна лидердэр иһин биир олох ый инниттэн, икки инниттэн, күһүҥҥүттэн бэлэмнэрин саҕалаабыттара. Онон дьэ Пандемия эрэ мэһэйдиэн сөп этэ буолла бу кураттыйга. Онуттан хата бу спортпут министра, спорт министерствота уонна бу Мосамбаска билэр дьоннорбут спорду көҥүллээннэр биһиэхэ тыын биэрдилэр. Аны бу Дегтярев курактыйта ыытыла турара олус үчүгэй буолла. Уолта хада турукка дьылларын көрөбүт. Курактыйы буолбатаҕар аатта, сүүсток тыһын истибэтэхпит ыраатта. Бэлэм чэйиэн тугу истибэтэхпит эмиэ олус ыраатта. Хаддара бырааһынньык бу курдук буолтар манна. Оннук. Билин онтон биһиги бу оннук түгэни бүттүүн Хахабис сирин олохтоохторугар бүгүн билэхтээтэхпин биһиги онтон үөрэтибит. Уоннаттан кырдьык итиһэпкэ даҕан биһиги спорт министерствота министрбит Иннокентий Юрьевич Григорьев, ону таһынан бу правительство оперштаба бу биһиги Ил Дархаммыт Россия Сергеевичка этии киллэрэннэр бу спорду көҥүллүүбүт биһиги Ил Дархаммыт ону өйөөн да ону бу спорду көҥүллээн уоннуттан бу тыһын биир хааччахтар бааллар биир биһиги бу Роспотребнадзор эппит требованияларын барытын тутуһан күрэхтэһиилэри ыытабыт. Дьэрэ, оо, Егор Гуляев делох республика призерун Антон Евсеев тулуппата. Олох муҥутуур чыпчаалга сылдьар эбит. Егор Гуляев манта киэһэ дьэбэһигинини Сергей Константинов, Айсен Тастыров, онтон атын бөрөлөрү кытта хайдах хапсыһарын көрүөх буолла. Оннук. Дьэ биһиэхэ икки паара хаалла. Борис Движков кыһыл муннук, Федор Маякунов күөх муннук. Бэлэмниэттэрэ Константин Жирков, Михаил Лазарев. Дэрэ Борис Дюшков армияттан кэллэ. Бу Дыгын оонньууларыгар отборга олус үчүгэйдик киирсэн Дыгын оонньууларыгар кыттыныла сылдьыбыта. Дыгын оонньуулары кыттыы олох улахан аат-суол диэхиныбын. Онтон Борис Дюшков Дыгын оонньууларын кыттыылааҕа иһиҥҥитэ кыһын муннуктан киирдэ. Күөх муннуктан бу Амма Чыпчылҕаныттан төрүттээх Эмиэ Геннадий Борисов, бу Афанасий Платонов, Аммалар ото бары бииргэ тутуһан сылдьаллар. Уолларыгар эмиэ билин долгуйалар буолуохтаахтар. Онуттан Анатолий Башев эмиэ бу Борис Движков Движкову кытта оҕоһортоҕуна күүскэ үлэлэспит буолуохтаах. Дэрэ хапсыһыы саҕаланан эрэр. Федор Майкунов дьэ хайдах хапсыһарын көрөбүт. Бу Борис Дюшков оттон дааннардаах, талааннаах паайа оҕо. То блин эр киһи буолла дьэ. Номнуо эр киһи буолла. Оонньо Борис Дюшкову көрөбүт. Мантан не биһигини манаан көрүөхпүт. Хайдах киисэрин О, дьэ бу. Бастакы маһан ылла. Ахсаан биир нолга Борис Дюшков тоһутугар. Бэрт холкутук ылла маһы. Сдвижков, онон эмиэ кини бэрт бу күрэххэ бэлэмнэнэн анаан-минээн кэлбитэ тута көстөр. Онон аныгыс кэргииргэ эмиэ эргийдэбит чугаһаатахтын аайы кыахтаах уонна тыҥааһыннаах киирсилэрбит улам чугаһаан иһэллэр. Оттон 15 килэ диэри Саха Республикатыгар бар мажиналартан туох бар мин диир уолта бары кэлэн киирсээччилэр. Оннук. Этте уон 75, 80 ити үс киилэ киисэр уолаттар кэлэн бары киисэллэр. Оннук. Яра, блин, хапсыһыы саҕаланыаҕа. Уолаттар киирсиэхтэрэ. Өр сылларга бу чемпионаппыт хэтте уонна свыше диэн били ыытылла сылдьыбыта. Онуттан били кистэл буолбатах, ахсаанынан ахсаанынан участнигынан кэнники сылларга улам аччаан хаалбыта. Онуттан бу быйылгы сылга формаппытын арый уларытыах курдук диэммит быһаарыммыппыт форматы. Тоҕо оннук маннык дьон аччаата күрэхтэһиитэ диэммит анализтан көрдөхпүт. Ол түмүгэр оттон Хэтту уонна свыше диэн буола сылдьыбыта. Онно тылынан көрдөхпүтүнэ биһиэхэ Хэтту уонна Сергей Константинов эрэллээхтик бастыыр буолан эмиэ элбэх мадьыны били күрэхтэһэ кэлбэт даҕаны. Уонна үөһээҥи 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 миэттэн биһиги аар саатыга аатырбыт Сергей Фролкин, Сергей Фролкиҥҥа утарсааччы эмиэ били трамбоны киириэхпиттэн киирбэттэр, ол иһин арый аҕыйах сылга бу күрэхтиибит сыппыһын диэбитэ. Онно туох да кистэл суох. Ол иһин бу быйылгы ыһыга форматын уларытаммыт бу холор 75-95 тенге уларытан биэрдибит. Хаамай билигин биһиги мадьынларбыт биир киселя биир ыйааһыҥҥа бар күрэхтии ыйааһыннарыгар көһөрөн биэрдибит ыйааһыннары. Онно. Дьэ күндү көрөөччүлэр бу бүтэһик хапсыһыы бэйэ экраҥҥытын көрөлөр бу киирсии кэнниттэн икки аҥаар чааска хайатар даҕаны саха көрдөрөн иһитиннэрэр компания каналыгар холбонооруҥ. Онуттан эһэҕэ намы хаан даҕаны икки аҥаар чааска өссө бүтэ тоһоҕолоон тэбин. Быһа биэригэ тахсыахпыт. Дьэ Константин Жирков 6-15 кило биир эмиэ муҥутуур ыраахтааҕы тайыкка күүстээх уол. Икки төгүллээх республика чемпиона. Оннук, 6-15 Кини килоҕа. бэйэтэ Таатта Баайаҕаттан төрүттээх эмиэ чаҕылхай ыччат буолар. Онон 75 сырды кытта уол киирсэрэ буолуо. Оттон туораттан көрдөххө улаханнык бу быһыы таһаатына баһыйтарбат курдук. Лазарев Михаилтан бастыҥы маһын тууру тардан ылла. Таатта Баайаҕата оттон Олус үчүгэй дьонноох, эргэлээх, улахан эмиэ биир биллэр көстөр нэһилиэк. Ытык сир был. Ытык сир. Таатта Баайаҕатыттан былырыын республика чемпионатыгар хапсаҕайга үс уол республика чемпиона буолбуттар. Оннук. Таатта Баайаҕатыттан биһиги Николай Иванов, республикабыт Михаил Дедюкин уонна ытык сирэ буолар, биһиги бары ытыктыыр, убаастыыр Мандар Борис Неустроев онно билин олорор. Ол эйгэҕэ кини улар ауруну билин шөй баатын орон нэһилиэгимиэ бэйэтэ ис-тас өттө көстүүтэ буоллун, быһыыта буоллун, дьонун сэргэтэ буоллун да. Бу нэһилиэк олус ураты буолар. Уонна онно Романов Романов диэн нэһилиэктэрин аҕа баһылыга аҕа баһылыга мадьыны өр сылларга эмиэ мас тардыһына тумнаахта дьарыктанан ис өттүнэн эмиэ спорка чугас ыччаттарын спорка уйа сылдьар баһылык буолар. Оннук. Ото бу эбиэтиннэ бүтэһик хапсыһыыбыт диэ. Уоннаттан билигин бу икки аҥаар чаас кылай перерыв буолуоҕа, икки аҥаар чаастан Мамон каналга уоннаттан бу саа көрдөрөр иһитиннэрэр компаниятыгар быһа эфиринэн биһиги эмиэ күрэхтэһиибитин саҕалыахпыт. Манныттан бу биэһин 75-ке биэһин участник, 95-ке 13 участник баар буоланнар уонна дьахталларга эмиэ дьахталларга хомойуох иһин үс кэрэҥэр хуртарда. Онон буллаҕына билигин эбиттин киэһэ эмиэ сытыы киисилэрбит саҕаланыахтара. Ону Константин Жирков Дьэ билин турнирна сетканы көрөхпүт. Хайдах ким кимниин хайдах киирсэриҥ барыхан ыйааһыҥҥа кэрэҥ ардага уонна тобу 75 киллээх эр дьоннорго. Дэрэ билигин отто биһи турнир секканы хаанан көрөн аһарыахпыт. Манна дьоннор долгуйа олорор буолуохтаахтар ким кимниин киирсэрин бэйэ караңыта көрүөхпүт. Онотон куративит билигин эбекке диэри бүттэ. Эбиттэн киһээккэ чаастан куратив үөрүүлээх арыллыыта уонна оттон 75 килээх икки сэргиирдэрэ уонна 95 килээх уоттар саҕалыахтара. Ол кэнниттэн дьэ кэрэҥ арда. Онтон кэрэҥ ардыга туох бириис турда? Кэрэҥ ардыга ола уухаччынан бастаабыт кэрэҥ арга биэһин тыһынча, иккискэ 30 тыһынча, үһүскэ хүбэ тыһынча. Манна оттон бастыгы тиһэттуон биэскэ уонна тоҕуон биэскэ квадроцикллар буолаллар уонна аҕаларыгар 200 мессегэ уухаччынан буолан барда. Татьяна Баишева кэлэн куртарда дуохта. Татьяна Баишева бар уонна Сибирюк. Оу, где-то бу да киси булу. Онон онон тэн элбэҕи этэр бу икки киси иһин биир финал хараз тута. Ол иһин булаанатын Үс үс кыз хайалары болар. Үһүс кыһы көрбөтөҕүм ол гынан баран точно билин этэр кыам суох. Онон то иһин биир хара манныгыттан кэлэн андыры бартан ырыҥалаан көрдөххүнэ иһин биир финалга Сүүрүк уонна Баайш утахыхтаата ол иһин кинилэр хурутабаттарын кэнниттэн дьэ бу биһиэхэ билин турнирынан сетка көстөн эрэр. Оннук дьэ билин сүрдүк манаан көрүөхпүт. Ханна буоларын. Дэрэ, билин холбохтара. Хэттон 5 килэ дьэрэ. Большаков Айсен Бу бэт короҕут сүрдүк манна биһиэхэ көстүбэт. Айсен Атастыра Гуляевтыын тахсар буолбут уонна ол Издвижков буллаҕына Жирковтун тахха буолбут дьэ сытык кисилэбит чугаһаабыттар эбит. О, икки сэргиргэ Айсен Атастыров, Егор Гуляев бу биир центральный онотон хаамый финал аҥаары финал да диэтэхпинэ сыспаппыт. Ононтон күндү көрөөччүлэр биһигини тэбигэ улаарын икки чаастан хаатыр даҕаны икки аҥаартан бырастыы гынан саҕа көрөн компания каналыгар холбонооруҥ. Уонна тэһини кытта бүгүн бииргэ үлэлээтилэр спортивнай комитета Дьулустан Захаров уонна бу мас тардыһыы федерациятын президенэ Геннадий Васильев. Дьэ, үчүг спорду таптаан, спорду ытыктаан, билигин онтон биһиги үчүгэй түгэннэри көрөн аһарыаххайын. Утары көрдүннэр, хараххын куоттарар буолума. Өскөн доҕоргун өстөөхтөр көйдүннэр, быраҕан түҥтээҕэ куотума. Өскөтүн эйигин быдьардык үөхтүннэр, куттанан бөкчөччү туттума. Хаан хабыр хапсыһыы үүгэнин саҕана, кылыскын умсары тутума. Өлөр күн умун, кутталгын тумун, эр киһи буол, эр хоһун буол. Хайдах да улуй, барытын тулуй, эр киһи буол, эр хоһун буол. Хайада бэлэх омуктан саллыма, модун киэн санааннан самныма. Хайада бэлэх киһилиин харсыһан, саатар бэҥ чиэскин харыстан.